Olá. Olá? Olá. ¿Cómo estás? ¿Quién es tú? Usted no me conoce, pero yo a usted sí. Lo he estado observando. O que estás haciendo aquí? Solamente me presento. ¿Cómo estás? ¿Quién es você? Pronto lo descubrirás. O que você está fazendo na base do Forever? Simplesmente me presento. Você tem alguma relação com o que está acontecendo com ele? Nos vemos pronto. Hasta la próxima.